An dësem Video wollt ech mol eppes kloerstellen. Den Titel vun dësem Video heescht Before you swap. Am Fong ass et dat wat mer am Netz e bësse feelt. Ech weess dass den Ëmbau vun engem Golf 2 op een Dag Turbo ass näischt Besonnesches méi an awer ass am Netz esou eng Villfalt vun Informatiounen, dass et schwéier ass sech konkret e Plang ze maachen wat ee fir den Ëmbau brauch. Do hunn ech et d'Wuert scho benotzt, e Plang. Ech als geléierte Mathematiker kann net eppes ugoen, ouni et ze plangen. Dat heescht, ier ech dat Ganzt ugefaangen hunn, hunn ech mer am Internet vill Tutorials ugekuckt oder ech sinn duerch Forumer gaangen an hu mer Informatioune gesammelt. Ganz interessant ass d'Firma Bartec, déi si spezialiséiert an Een-Dag-Turbo-Ëmbauten an déi hunn eng Tabell ageriicht mat all de verschiddene Motorkennbuchstawen, déi et ginn. Dat ass mat déi zimmlech informatiivsten Tabell, déi et gëtt. An do gesäit een och, wéi eng verschidde Motoren a wéi engen Autoen dra waren. Dat heescht, et huet een eng ganz wäit Spanwäit vun engem méi ale Motor an engem méi neie Motor. An do muss een ebe wëssen, wat hëlt een. Hätt ee gären Fënnefgang-Boîte, hätt ee gär eng Sechsgang-Boîte? Wat sinn d'Vir a wat sinn d'Nodeeler? Natierlech ass d'Gewiicht warscheinlech ëmmer en Thema. Dann, wëll ee schmuel Achse fueren, wëll ee breet Achse fueren? Dat ass e ganz wichtege Punkt, well dat mécht, dat mécht alles aus. Dovunner hänkt, dovun hänkt einfach alles of. Dovun hänken d'Felgen of, dovun hänkt d'Untriebswell of, dovun hänkt d'Bremsanlag of. Alles hänkt am Fong dovunner of. An do muss ee sech am Ufank am Kloere sinn, A wéi eng Richtung wëll ech goen? Fir mech war zum Beispill ganz kloer, ech wëll meng schmuel Achsen halen. Soumat hunn ech mech informéiert, wat fir Motorhaltere brauch ech, fir mäin originale Berceau, deen ech schonn hunn, kënne bäizebehalen. Wou ech bis wosst, dass ech de Berceau kéint bäibehalen, war ech natierlech mega frou an ech hu mer da eben déi passend Halterungen dofir erausgesicht. Dat waren eng Kéier deen hënneschten Halter, dee groe vum Passat, dee viischten Halter vun der Boîte vum Passat, den ënneschten Träger vum Passat huet funktionéiert. Respektiv war dat, wou eebe Leit gesot hunn, dat funktionéiert. Ech hunn mer déi Saachen alleguerte besuergt an an engem vu mengen éischte Videoe getest. An dat ass, dat ass am Fong dee Prozedere, dee menger Meenung no jidderee fir sech muss duergoen. Mee ech kann nëmme soen, plangt alles vun Ufank bis zum Schluss. Fänkt net einfach un a sot, pff, mol kucke wou dat mech hiféiert, well dat geet honnertprozenteg schif. Ech hu leider trotz mengen detailléierte Planungen hunn ech Schwieregkeete begéint. Meng Ladedrockverrohrung war eng eenzeg Katastroph, mee dat si sou Saachen, déi een net wierklech onbedéngt kann am Detail plangen, well alles eben dovunner ofhänkt, ok, wéi ee Ladeluftkühler huelen ech, wéi ee Waasserkühler huelen ech, wéi ee Loftfilter fueren ech, wou kënnt mäi Wischwasserbehälter hin, wou kënnt mäin Ausgläichbehälter vum Killmëttel hin, fueren ech eng Servo, fueren ech Klimaanlag oder keng Klimaanlag oder voilà, et si sou vill Krittären, déi ee sech am Ufank ebe soll kloer sinn. Dann e ganz wichtege Punkt, d'Elektrik. Ganz am Ufank hunn ech mer virgeholl, datt ech et selwer maachen. Ech hu mer geduet, ok, Puer Kabelen, dat kann net esou wahnsinneg opwänneg sinn, wann ee sech wierklech bis an déi Matière eraschafft, hunn ech mer geduet, dass dat machbar wier. Ech muss ganz éierlech soen, fir een, deen dat nach ni gemaach huet, deen an der Elektrik wierklech net doheem ass, maacht net, maacht et net. Dofir hunn ech mech jo och dofir entscheet fir mäi Kabelbam bei engem maachen ze loossen. Dann, wat hänkt nach un der Elektrik? Den Tacho. Den Tacho ass a mengem Fall an dësem Ëmbau en extrem wichtege Critère wéint menger Sechsgangboîte, well dëse Motor huet keng Tachowell méi, déi der d'Geschwindegkeet analog unzeigt, mee mäi brauch en digitaalt Geschwindegkeetssignal. Ech hu mech am Virfeld doriwwer informéiert an zwou Entreprisen an Däitschland fonnt, déi dat man. An elo sinn ech op engem Stadion ukomm, wou ech dat maache wollt, wou ech mech bei deene Leit gemellt hunn. An do soen déi mer, Jo, mee esou wéi s du dat wëlles hues, funktionéiert dat net. Well fir dësen Ëmbau ze man, brauch een en Tacho vun engem Golf GTI mat MFA. Also, nee. Falsch, et brauch een et net, mee deen een, dee mer den Ëmbau géif maachen, dee brauch en GTI-Tacho mat MFA, mat enger Multifunktiounsunzeig, dat heescht Verbrauch, Kilometer an der Stonn, Aussentemperatur, Auer an dee ganzen Zauber. Ech wollt dat awer vun Ufank un hunn. Respektiv war ech der Meenung, dass mäin Tacho, well deen ënnen déi digital Auer huet, dass een deen Tacho kéint esou ëmbauen. Hunn ech awer falsch geduet. Et gëtt nach en aneren, also dat eent, deen den GTI-Tacho ëmbaut, dat ass TurboWatch an deen aneren ass Mousetech. Béid Links maachen ech hei ënnert de Video, da gesitt der wat ech mengen. Déi bauen allen zwee Tachoen ëm. Deen een, wéi gesot, GTI-Tacho mat MFA, exklusiv. An deen anere baut, dee géif och deen doten Tacho ëmbauen op digitaalt Signal, mat der Ausnam, datt ech do nach aner Stécker muss liwweren, nämlech en Tacho vun engem Audi A4, mengen ech, vun engem Eent-Aachter oder Véierzylinder Audi A4. Jo, ass cool, mee dann hunn ech alleguerte mäin, dann hunn ech mäi ganze Kabelbam fir näischt ëmbaue gelooss, well do kommen alleguerten déi Sensore fir Aussentemperatur, Uelegtemperatur, Waassertemperatur, ech si quasi gezwongen et bei Turbowatch ze maachen. Hunn ech mer geduet, ok, dat war am Budget souwisou geplangt an wéi gesot, ech kommen net laanscht en MFA-Tacho. Wann een awer kuckt, wat déi am Netz kaschten, also do do schellt et erëm an der Keess. Ech hu lo am Endeffekt en Tacho fonnt, e gebrauchten Tacho vun engem 16 Ventiller GTI. Also Golf 2 16 Ventil GTI fir 200, fir 260 Euro. Dozou kënnt dann nach den Ëmbau vum Tacho fir mëttlerweil 500 Euro. Dat heescht, alleng den Tacho kascht mech herno ëm déi 800 Euro, wann et héich kënnt. Dat sinn einfach Saachen, wann ee vun Ufank u Low Budget wëll maachen, ass dat de falsche Wee. Ech wollt net vun Ufank u Low Budget maachen, mee awer ass en cours de route kommen Dépensen, wou ee seet, pff, ok, esou war dat leider net geplangt. Dofir soen ech, warnen ech Iech einfach direkt dobaussen, plangen. Wat wëll een ausginn? Setzt Iech e Budget. Dee Budget wäert Der zu 100 Prozent iwwerschreiden, mee d'Fro ass, zu wéi vill Prozent iwwerschreit Der dee Budget? Ech hu mer gesot, ech wëll kee Low Budget maachen. Ech weess, wat esou eppes, esou en Ëmbau ka kaschten, well schonn mäi Starter-Kit schonn esou deier war. Dat heescht, ech wosst, dass et mat 5.000 Euro net duergeet. Fir mech och keen onwichtege Punkt, d'Saachen am Virfeld besuergen. Ech hunn alleguerten déi Querträger, déi ganz Gummilager, alleguerten d'Querlenker, d'Untriebswellen, Alles dat hunn ech mer am Virfeld besuergt, fir genau net an eng Zwangspaus ze falen, wou een dann net méi kann weider schaffen, well et entweder budgetär net méi duergeet oder eben einfach een d'Stécker net huet, well sou Stécker fënnt een net einfach sou am Bauhaus oder am Globus. Dat ass net esou. Dat muss ee sech, déi Stécker muss ee sichen, se deemno wéi opbereeden, kucken ob se passen. Et kann een net alles plangen, dat, ech hunn dat elo grad eréischt gesot, mee. Dass een einfach e Maximum virplangt, fir sou mann wéi méiglech Problemer am Nachhinein ze hunn. Wat och mega wichteg ass, wann der den Auto wëllt am Stroosseverkéier, mol zumindest hei zu Lëtzebuerg fueren, an Däitschland ass et ähnlech, mee do huet eben all Land seng Reegelen, mee wat fir mech extrem wichteg war, war, wat sinn d'Konditiounen, fir dass ech den, mäin Ëmbau Agedroe kréien. Dat war, dat ass jo, ech mengen, dat ass den A an den O. Et huet jo kee Wäert, datt een 10.000 Euro ausgëtt, fir en Ëmbau an e Golf 2 anzebauen, deen een dann deemno wéi ruinéiert, well een en ni méi ka legal umellen. Dat heescht, mellt Äech am Virfeld bei Ärem TÜV-Préifer. Stellt all Fro, stellt wat, wéi gesäit et aus mam Auspuff, wéi ass et mat der Usaugung, wéi, wéi vill Leeschtung kann ech androen? Wéi muss, wéi ass et mat der Schaltung, wéi ass et mat Felgen, wéi ass et mat Fuerwierk, wéi ass et mat der Downpipe, wat muss gemaach gi fir dass ech dat agedroe kréien? Dat ass enorm wichteg. Dat hunn ech alles gemaach an ech hu mer dat alles schrëftlech gi gelooss. Et ass keng Garantie, dass ech et och herno esou agedroe kréien, mee wéinstens hunn ech e Schrëftstéck, wou ech dem TÜV-Préifer ka soen, hei lauschter Fissi, du hues mär dat deemools esou schrëftlech bestätegt. An dësem Fall ass dat nach net esou mega laang hier, dat heescht, ech ka mer elo net virstellen, dass si seet, oh nee, du hues, dat do gëtt elo geännert, du muss hei maachen, du muss do maachen. Ech hoffen net, ech mengen net, mee dozou wahrscheinlech dann och nach an engem spéider Video méi. Als nächste wichtegen Tipp, Spuert net op der falscher Plaz. Dat ass och de Grond, firwat ech den heite Kit kaf hunn. Dat war quasi e rundum sorglos Paket. Dat heescht, ech hat meng Boîte, ech hat mäi ganze Motor an de Kit, deen ech kaf hu war scho geduet fir an e Golf 1. Ech hat den Tacho dobäi, ech hat mäi Steiergerät dobäi, ech hat e Kabelbam dobäi, de ganze Motorblock, d'Boîte. Dat heescht, ech hat schonn e komplett Kit, op dat ech mech konnt baséieren. An dann sinn ech der Meenung, wann een esou eppes upéckt, soll een et direkt anstänneg maachen. Et huet kee Wäert, dat iergendwéi do dran ze knuddelen, schäisegal wéi de Motorraum ausgesäit, iwwerall Rascht, iwwerall Flecken an Téitschen an ech weess net wat, dat dat wär hirnverbrannt. Esou gutt wéi elo kënnt een ni méi do drunner. Dat heescht, Motor raus, ech wëll net soen alles nei, mee wéinstens versigelen, dass einfach garantéiert ass, dass engem de Spaass laang erhale bleift. Dofir hunn ech jo och alles äisstrale gelooss, Sandstrale, Polverbeschichte gelooss, dass all déi Stécker, déi elo drakommen, quasi tadellos sinn. Ech weess och, dass deen Auto net perfekt ass an dass wahrscheinlech kengem säin Auto dobausse perfekt ass, mee dorëms geet et net. Dat ass mol meng Devise. Dat wat ech upaken, maan ech och nei, respektiv esou gutt, dass ech domadder liewe kann. Ech sinn wahrscheinlech a verschiddene Saache bëssen méi pedantesch, mee ech hunn et einfach gär propper, anständeg an net zesummegewurschtelt. E weidere wichtege Punkt bei dësem Ëmbau ass d'Zäit. Et soll een einfach wëssen, esou en Ëmbau brauch Zäit. Et muss ee vun där Idee fortkommen, datt ee sou en Ëmbau an 3 Méint hikritt. Dat ass onméiglech. Éischtens kritt een déi Stécker net all erbäi. Et ass alles un Délaië gebonnen. Et ass alles un Aarbecht gebonnen. Ok, wann een dat vläit nëmmen dat mécht, kéint een et eventuell hikréien. Mee een, deen, wéi ech, meng 8 Stonnen den Dag schaffen, och nach e Privatliewen hunn, mat Famill, Hond, Haushalt, dann ass dat heiten an deem Zäitraum net machbar. Also et soll ee sech einfach am Kloer sinn, dass esou en Ëmbau vill Zäit an och Nerven a Gedold an Usproch hëlt a fir mech keen onwichtege Faktor ass. Ech hu Gott sei Dank eng Fra, déi extrem tolerant ass an déi dat alles matmécht, déi genau esou autosverréckt ass wéi ech an him sinn ech extrem dankbar dofir. Wéi gesot, wann et, wann den Auto e Sträitpunkt an enger Bezéiung ass, giff ech et elo vläit net onbedéngt maachen an ech giff och net iwwer Budget schwätzen. Zäit ass e wichtege Faktor an sou engem Ëmbau. Et soll een net presséiert sinn, sech net stresse loossen, well da mécht ee Feeler. Sou, ech hoffen dëse Video huet Äech gefall. Ech hoffen där konnt iergendwéi e Fazit aus dësem Video zéien oder vläit hunn ech Äech och vergrault dëse Projet ze maachen oder vläit hunn ech Äech grad motivéiert dëse Projet ze maachen. Zum Schluss vun dësem Projet hat ech wëlles e klenge Resumé ze maachen, Thema Budget. wou ech dann meng Oplëschtung maachen, wat dat heite mech alles kascht huet, wéi vill Zäit et mech kascht huet, wat d'Problemer waren, dass ech einfach, jo, eng Schlussfolgerung zéien an op déi verschidde Saachen hiweisen, déi een aneren ebe kéint besser maachen, well dat hei ass och e Léierprozess, wou, also ech léieren all Dag derbäi. Schonn am Ufank vu menger Videoserie hunn ech Saache gesot a gemaach, déi ech elo erëm geännert hunn, eemol geännert, zweemol geännert, dräimol geännert. An wann ech bis fäerdeg sinn an alles agedroen ass, mengen ech, wär et sënnvoll fir jiddereen, fir mech wéi och fir déi, déi et interesséiert dobaussen, fir e Resumé ze maachen an eben ze soen, ok, wéi soll een eppes net maachen, wéi soll een et maachen, wat kann ee besser maachen, respektiv mäi Projet wäert net perfekt sinn. Dat heescht, wa mäi Projet herno fäerdeg ass oder och elo en cours de route, kënnt Der roueg, wann Der eppes gifft anescht maachen oder wann ech eppes maachen, wat vläicht falsch ass, mech roueg drop hiweisen. Ech si wierklech schonn. Dräimol op eppes higewise ginn, wou ech wierklech dankbar war, dass Leit mech drop higewisen hunn an ech hunn et geännert. Ech wollt et och nach eng Kéier soen, well ech mengen, dat ass net nach net ganz eriwwerkomm, Ech maache säit Kuerzem Ënnertitel fir all Video. Dat heescht, hei ënnendrënner kënnt Der CC uklicken an Är Sprooch auswielen, op déi Der d'Ënnertitele gären hutt. Ech iwwersetzen dat, wat ech schwätzen. Als däitschen Text, an de Youtube iwwersetzt mer dësen Text an déi Sproochen déi ech auswielen, Däitsch, Franséisch, Hollännesch. Dann iwwersetzen ech och ëmmer op Englesch, well dat déi internationalste Sprooch ass. Déi Méi maachen ech mer, well ech am Ufank decidéiert hunn et op Lëtzebuergesch ze maachen, well et e lëtzebuergesche Kanal ass an ech mech einfach besser op Lëtzebuergesch ausdrécke kann, wéi elo an iergendenger Fremdsprooch. Ech hunn awer gemierkt am Laf vu menge Videoen, dass ëmmer méi Leit, och op der anerer Säit vum grousse Séi, mer soen, jo cool Videoen, mee ech versti leider näischt wat s de sees. Dat war e bëssen esou den Usporn fir, ok komm maach. Och engleschen Ënnertitel. Sot mer ob dat Äech gefält. Wéi gesot, et ass vill Aarbecht fir dat ze maachen an ech mengen dass et ukënnt. Ech wollt op dëser Plaz och nach eng Kéier dem Jake vun hei aus gréissen. Kuckt Äech seng Videoen un, déi si mega cool. Ech maachen e Link och vun him hei ënnendrënner an voilà, hien huet mer schonn a villem gehollef an ech him lech Kéier och bei eppes. Dann kuckt Äech dat un. Allez, merci fir d'Nokucken an dann héiere mer eis am nächste Video. Bis dann, ciao.